Phainai May talni 3 salmario YTF bodolni wngwi Foundation Day palaijaknai Nuai Auditorium Hall nogo tei o panda kotor khe khlaijaknai hwnwi tangsalo kokthum pandani bisingtwi saklaikha YTF ni Working President Jiten Debbarma, logi tongo GS Suraj Debbarma, Pitor Dayung tei Surojit Debbarma akosong. Joto chini media takhuk sokno tei hasteni joto lukurokno bo ani paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai. Chwng tini YTF chini Sodor political district tei Takarjala political district o kwnwi kaisa jagao chwng tini o jagao bwskang 3 tarik May 2023 salo chini Youth Tipra Federation ni achaimani salni khe Foundation Day chwng palainani twinai chwng tini o jaga kisa kok chaplaikha. O jaga manjakha ani logi tongo chini YTF Central Committee ni chini ani colleague chini borom gwnang Pitor Debbarma, tei tongo chini borom gwnang Suraj Debbarma chini General Secretary, tei khoroknwi chini District President chini borom gwnang Surojit Debbarma chini Sodor District ni, tei borom gwnang Nibas Debbarma Takarjala Political District ni. Tei obo hai khe joto oro chini executive rok tongbaikha, baksa to thangbaikha, tei chini block ni president rok, chini yang Sodor ni tei yang Takarjala ni je khlaimani joto president rok tini oro manjakha. Bo chwng oro tini bwskangni teibo chini samung rokno teibo chwng salaijakha. Bo chini major tini discussion ni bisingo obono chwng salaikha je chwng bwskangni 3 tarik chwng Khumulwng Nuai Hall o chwng kaisa o jaga o kwnwi mililai oro chwng kuthum lainai. O jaga chwng kaisa duita district mililainai chwng o jaga program khlainai. Takarjala tei Sodor district ni joto block committee tongnai rok, joto primary committee tongnai rok chwng kwrwngsa jaga chwng khlai lainai. Omo khe chwng tini oro discussion khlai laijakha. Tei aboni bagwi ang koinai bwskang 3 tarigo sudu block committee simiya, district simiya, central simiya, joto chini je active warriors rok, chini bubagrani warriors rok, 3 tarikni salo 11ta o chwng Nuai o chwng jotono phailainai chini je Foundation Day no chwng success khlainani bagwi ang joto chini kha gwnang takhuk songno ang koinai. Tei obono karwibo chini kwbangma warriors rok hoito kebo TWF ni wng mano, o Tipra Mothani wngwi mano, borok bo chini Foundation Day o norokno bo koinai phainai jate program success khlainani bagwi. Ta kaisa pasapasi chwng belai khe chini yago jora rok kwrwini bagwi yang yang chini leaders rok joto besto tongmani karone chwng Central Committee to achugwi chwng achuklai manlaiya, chwng forum karwi hai phano chini president, chini borom gwnang president Ronald Debbarma ni dagimung bai ang tini saklainani muchungo. Sudu o jaga simiya, chini sara Tripura bepi chini je 44ta block tongmani a jaga o no, yakhe chini je 11ta political district tongmani, kebo jodi no district wise, kebo jodi no block wise phano jodi no khlainani hwnkha khe norok khlai mannai. Ang koinai joto chini block committee ni leaders rokno, joto district committee ni leaders rokno, norok tini ni bisingo norok kok salainai bwskangni 3 tarik chini Foundation Day, abo chwng kaisa sara Tripura chwng kaisa jak jomok khlainai, chwng sara Tripura kaisa message chwng rwnani bagwi ang jotono tiyar wngnani bagwi ang jotono ang koinai. Tei obo hai kheno ang koinani muchungo chini joto sikla rokno, chwng omo hai kheno chini o je Foundation Day ni bisingtwi khe chini je greater demand, wngya khe chini je permanent solution ni bagwi je chwng andolon khlai tongmani, abo chwng continuously chwng chini bubagrano chwng logi rwi thanglainai. Ang aboni bagwi hasteni joto lukurokno bwskang 3 tarigo jotono ongkhorlainai program success khlainani bagwi ang kobong narwknai. Hambai. Belaino hambai chini joto media takhuk songno, tini oro phai manjak phaijak. Chini oro tini Youth Tipra Federation yakhe ba YTF ni bwkhak tei election paimani yagulo obono chini puila press meet. Aboni bagwi joto kha kaham takhuk tei bukhuk songno puila chwng YTF ni bwkhak tei norokno paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai yapharwi lai thangnai chini buisuni terni bo chibai yapharo. Am hai kheno chwng tini oro chini oro phai manjak phaijak chini working president khoroknwi, borom gwnang Jiten Debbarma tei borom gwnang Peter Dayung Debbarma. Aboni logi teibo tongo chini duita political district, Takarjala political district tei Sodor political district ni khoroknwi president, borokno paiphlaiya hambai. Omo hai kheno chwng bwskango chini Youth Tipra Federation Tipra Mothani puila bedek achaimani sal, a sal bwskangni 3 tarik May, abo chwng Nowai Auditorium Hall o palaijagwi tongo. Abo chini Bubagrani imang tei mukthangno swnamnani bagwi chini sara Tiprasa, chini Tiprasarokni je demand, constitutional solution, abo Youth Tipra phaising tini bagwi bo chwng abo chwng chaitok laijak. Chwng mohai khe sudu chini tini chini foundation simi palainani ya. Kwbangma dal bidal chini demand tei constitution solution no twi bo chwng tini oro kok chaplaijak kha. Chwng bwskango YTF ni bwkhaktwi tamo samungrok khaijaknai omorok bo chwng tini chini o duita political district bai chwng salaijak kha. Aboni bagwi chwng bwskango 3 tarigo chini Nowai Auditorium Hall o chini o duita political district miliwi tei prai satta block, Takarjala, Golaghati, Majlispur, Mandai, hingkhe Mohanpur, tei Simna, Bamutia. Obo miliwi o jaga o chini kaisa YTF ni foundation day palaijaknai. Tei o jaga phai manjak phainai chini honorable MLAs rok bo manjak phainai, chini honorable MDCs, EM rok, tei chini honorable president, chini YTF ni president, chini borom gwnang Sir Runiel bo phai manjak phainai o jaga o. Bwswk rok bo gathering wngnai? Chwng expect khai tongo, chwng borok bwswk rok phaino, at least chwng 1000 to 1500 chwng uansugwi tongo. Tamni hinba tabuk bo YTF o mungsa wngya kho, YTF o tabuk bo sak baithang kolomtwi khiklaiwi bwskangni chobani bagwi tabuk bo chwng ready no tongo, tiyar no tongo, je until and unless chini Bubagrani bisingtwi chwng constitutional